Hola YouTube, mi nombre es Pablo Rogat, soy fotógrafo y estoy haciendo este video porque hoy descubrí un gran truco en Lightroom. Yo ocupo Lightroom mucho, soy fotógrafo de matrimonios principalmente, y el truco que descubrí es maravilloso. Y yo solo quiero compartirlo con ustedes porque soy una gran persona. Este es el truco. Bueno, el truco consiste en lo siguiente. Nosotros estamos en Lightroom y generalmente estamos en el módulo biblioteca. Cuando queremos revelar una foto, nosotros lo podemos hacer de manera manual. Voy a aplicar acá restaurar. La foto va a volver a lo que era originalmente y nosotros podemos aplicar una serie de ajustes de acuerdo a lo que vamos necesitando en la foto. Sin embargo, como ya seguramente saben, nosotros podemos trabajar con presets. Y los presets son ajustes preestablecidos, los cuales yo ocupo muy seguido para los matrimonios. Por ejemplo, vamos a ocupar un preset que yo tengo creado acá, que tiene un nombre tremendamente largo, que se llama Blanco y Negro 13 Yellow Violet. Entonces, este preset, yo me di cuenta de que tiene un ajuste que en realidad me podría no servir siempre, y quiero actualizar este preset. Voy a hacer un ejemplo. Supongamos que yo quiero que este preset siempre tenga, ese sonido fue una moto, quiero que este preset siempre tenga una mayor exposición. Quiero que este preset, cada vez que lo aplique, esté un poco más claro de lo que yo ya lo tenía guardado. Entonces, una manera es aumentar la exposición y acá a la izquierda en este panel volver a guardarlo con el mismo nombre y sobreescribirlo. Sin embargo, lo que descubrí hoy es algo maravilloso y consiste en que yo cambié la exposición acá a la derecha, luego hice botón derecho sobre el preset que quiero actualizar y hay una opción que dice actualizar con ajustes actuales. Aparece esta pantalla, uno elige las opciones que quiere actualizar y lo actualiza. ¡Pum! Y listo, esto ha cambiado mi vida y la he hecho un poco mejor de lo que era hasta hace 5 minutos. Espero que les sirva este truco. Nos vemos. Adiós.